Daging mamitan lugila titiang Ratu Agung. Sayuwakti angga titiang ngantenang pawigilan Palungguh Cokor I Déwa. Napi malih kadampingi nangtung Ardhanareswari. Yén déwék mayang titiang, sat-sat Sang Hyang Semara latih sapawigilan Palungguh Cokor I Déwa. Taler kadi titiang, ampura banget gumanti. Mawinan wénten minakadi atur tumungkun belin titiang I Bumi Agung. Minangka manah antuk titiang. Rumasa kadi pranudata Cokor I Déwa. Mangda prasida titiang kasarengin antuk belin titiang. Wénten riki jagi ngiring bebaosan linggih Cokor I Déwa, kamanah sampun antuk titiang. Minabda wénten bebuat sané patut picayang Cokor I Déwa titiang. Durusang. Punika sayuwakti pisan Ratu Agung. Sakadi atur puniki mangabih duénipun I Paman Agung. Ping kalih puniki Paman Putra. Napi sané mawinan Palungguh Beli? Wéntené kadi mangkin Beli riki ring paseban agung. Menawi wénten wecana pacang maosang Beli, durus Palungguh Beli ngresang pawecana tiang. Man, Paman Agung itu ya masih Paman Agung. Titiang, titiang. Saja tuah cara apa, Pak? Oh, masih cara apa deh karena anaké mungkin jelas pranudata nak ini anaké kok ke Paman Agung. Abesik tetujon gelah kanggo madan Sad Kerthi. Dasar ané anggon gelah wangun Sad Kerthi apa? Abesik pangweruh ring déwa. Bakti ring déwa, tan manupén pitra puja. Kadi pamargin Ida Sang Dasar ring sajeroning nangun jagat Ayodya. Lamakan sida apa? Ini tidak apa. Nugroho titiang. Kamanah antuk titiang. Wénten kadi runtuh pawecanan Cokor Déwa, dados éling nyén titiang. Kadi Raja Déwata nento kedua. Wénten kadi linggih Cokor Déwa nyajar ring jagat Bali. Boya ja wantah panglingsiré marauh saking Jawi. Ida pragayang Brahmana mawinan sida mijil ring linggih Cokor Déwa. Tan surud-surud Cokor Déwa ngelar sané kabaos pamargin yasa kerthi, yasa. Bena besik, piteket gelah sing ada lén. Pang sida nyan Paman nyobiahang ka suang-suang désa. Dané jero désa né patut ngiket né madan catur pariksa. Sama dana, béda dana, né anggon dasar awig-awig pang sida langgeng. Jagat gelah ini pamekas di jagat Swecapura Dharma. Bang yén adi né kénkén yang ditungan. Sakadi baos beli kadi wau. Punika wantah madaging pisan. Beli dados sang ratu kamincang kami. Beli sampun wikan ring tata titi sila kramaning dados sang ratu sampun beli kawitan. Yén kadi titiang, wantah asapunika kemawon sané atur titiang, pamekasane mangkin, asapunapi malih kayun beli. Adi, kemudian dadi asung. Dados wénten kadi. Saya mati, dados wénten. Dong dadi tawang penampilan. Man, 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 mirip, mirip, mirip. Agung licik ampun Déwa taler ngomong tiang. Sadurung ngiring tiang lakon upaya sembah. Mana tiang Titiang buyut tios, panjang kuwi saking Selat Agung, titiang saking dusun. Ada titiang buyut tios. Saking dusun puniki, buyut tios di bendésa dusun. Né awangan tondén yan anaké buka paman mai tangkil ka jagat Sri Cukra. Uli di Indonesia gitu. Mirib ada né lakar aturan. Paman. Wénten dahat kita pada aturan kita ring awan. Pinaka jagat Bali. Boya ja tios, kawéntenan mangkin panjak ring Nusa Kebiah Barat, sangkaning priayi Patih Kebo ngiringang Ida Daweg. Hah? Man jani Tuhan Paman. Yéning dados manah titiang mawali mangda jagat Nusa Kebiah, titiang kanti ring angan Palungguh Cokor Déwa taler Adi Brahma titiang. Nah, Paman Ki Bendésa yakin kéto nyatur Paman. Nak suba kersa lan gelah. Tuala Paman sing uling jok. Selak sedara. Nah, Paman sebut. Nunas dosa lan gelah. Semayang titiang ledang. Diri kiring simo buana kita harus titiang. Layang titiang pertama. Titiang. Terus, terus. Lautan. Jero Ratu. Paman Agung titiang, itu masih Paman Agung. Yén kéné nganunduh ke Paman, itu di Nusa. Wah, sangkané i dalem Nusa. Nyalanang angkara murka. Né sing patut gelaran. Mana jani pangidih Paman téh. Paman Agung. Lugra, lugra, titiang. Jani wénten di jero bendésa saking jagat Nusa. Jani lunas mrekanti maja ring luhur Déwa punika matur. Riantukan panjak saking Nusa wantah Palungguh Cokor Déwa. Paling kéné, Pak. Sawiréh yén pinehang ada silih. Abesik ya I Ngurah Jati, dadua I Ngurah Jati. Kuala yén pinehang gelah ya. Airnya aja udah habis. Yén Jelantik Bogor nak suba né madan Raja Riki. Dadua né madan Landung Dalu. Né Jelantik Bogor né jani lakar. Nandingi kawisésan i dalem mangkin. Pamitang lugra titiang. Kadi pawacanan Cokor Déwa wantah kéwanten ring tempat adi. Dados purun titiang aturang jaga buku ring inggih Cokor Déwa. Wénten kadi ipun I Ngurah Jelantik, kadi pianak titiang Manda Karuni. Bas wau nyen ipun nglarang sané kabaos pawidi widana, yén ring jabang Itu Lisa tuh ya? Kabaos Lisa. Ayo, sané kabaos. Ira-ira dahat napi malih ring selat segara, jagi Cokor Déwa ngutus minakadi pianak titiang. Kabaos pungkaka nyerah. Durung langkung ring auku. Nglarang pawidi widana. Dados mapamit yén titiang, mangda nénten sangkaning pianak titiang, mawinan kadi letuh wénten jagat. Iya. Kemudian kéto apa kurang, atur kéto. Anak tiang. Kéto. Ban anak murah iya. Murah Jelantik. Aturan cai, liwat merasa cinta. Cai ngiring sing awak. Yén anaké sangkalan rabi, yén suba kawéntenan, kawidi-widanan, apa buin puput dening Sang Ratu iku. Sinah suba madan lut letuh. Waluya kadi gegalaran Sang Brahmana. Kénkén to malu. Bang suba pianak nyalané madan kawidi-widana. Ya wala. Manut ring pamargin agama. Yén sing kadi lintangan petang sasih kabaos letuh pamargin. Ni mara auku pianak ngelaran ni madan kawidi-widana kan tungén beli tetep. Beli ni tawang. Yén kéto pameson raos nguraé. Kena ban beli narka pameson raos nguraé. Yén awanan mirip kena nguraé, bang iya nguraé barang. Kamu ke jagat dosa. Eh, ngurah kali sing nawang. Ada ni, ngurah di barang. Raga nyum-nyuman, yén topéng berarti. Kamu mabutin dosa ni itu di dalam dosa. Ingat, sing sida, anu itu. Nugroho titiang. Yéning pamargin puniki jagi panjang, Cokor Déwa nénten sida pamekas. Riantukan Cokor Déwa pinaka tedung jagat. Kamanah antuk titiang sang waluya kadi Widi Sekala. Sané nguasa nguasi kawéntenan jagat puniki. Cokor Déwa sané patut jagat puputang wicaksana. Napa Mangura? Kéto masih paman aja. Sing sandang jani paman bakal merebah ganda. Pamekasan jani. Akéngkén pemutus kanan ida boleh demen. Bangké ini masih paman. Ayo ya. Pamekasan masih. Beli sampun sané mangkin ngayuni. Apa kenapa? Gumantiné sapasira, gumantiné sané pacang mrika tindakan susah. Mangkin beli sampun sumuga bicarané ya, Bu. Nah, kéné jani paman. Yén paman lantas merebat di dira, sing bakal maragakan gaé. Cutet pamutus kayun gelah. Pinaka tedung jagat ini jagat suci. Mutus sing diatur. Niatan di dalam musuh ke jagat. Ya, jani paman mutus gelah. Kalau hang iya imrah, gelah di pasti tak di jagat. Yén sampun dados pengalen di kayun pangiang yang suci aku. Ring galah kadi mangkin dados pramangkin Palungguh Ratu nitah padéwékan titiang gumanti pudak tangkil minab wénten mabuat sané gumanti pacang katiba ring padéwékan. Di tekongan ini jani, rasa Telang. Sendiri ini jani murang akan jagat. Nandingang kawisésan Yui Hidalgo. Apa maksud kita? Wah, murah belakang atas. Rasaang Yui kalau musuh. Sadurungnya titiang nglungsur pangrena sinampura. Boya ja sangkaning manah titiang langgah-langgahné namples kuat titah. Yéning kamanah antuk titiang. Kantun makéh paudada tanda mantri, sang sané kriya, sané kalintang mautama, sané wikan ring sajeroning wayudan ring sajeroning rananggan. Yéning kamanah antuk titiang, kan becikan punika sané titiang mangda. atur ngurahé nak amul tepungé makeber begini. Kaluihan I Paman Agung, kaluihan I Paman Agung. Yén pradé I Agung kawani ngurah, aku makejang kén. Man yén napi. Kuala di tepangan jani. Dengan ngurah semeni. Ini seiring ada bincang. Né pinaka pajenengan jagat Swécabumi. Né mapesengan keris kaki Kanjeng Mantri. Né wenang pundut murah. Sayaga murah lakar mancuk urip ia ing dalem. Dénang tekénto, gelah lakar setata pasti tiang anaké muka. Lamukan sida lanjut. Napi sané sampun prasida kapaica sané marupa pajenengan Puri Swécapura. Gumanti pacang pundut titiang, bakal titiang mrika. Nyujur samudra segara pacang mrika mamargi ring nusa. Nah, dumadak dumadik, malarapan antuk pajenengan Puri Swécapura niki. Prasidayang yén titiang pacang ngasorang mabutin praratu sané wénten irika ring Nusa Penida, makadi dalem. Nah, yén kéto rasa ayu bangké jalan. Ya, adi mirip anu di lakar. Kéné murah. Seton néné yén murah bakal temu ka Nusa Penida. Lan mataki-taki malu. Kéwala, dan yén usan murah. Murah titi bakti tekén Ida Sang Hyang Parama Kawi. Utamanipun tekén Ida Betara Kawitan. Pang sida lakta karya yang panyalan murah-murah. Gelah masih pikir pengeras titiang. Sapunika piteket. Maka kalih puniki Ratu Déwagung sareng Ratu Istri. Gumanti pacang anggé titiang pinaka pekeng piteket punika, mangda prasida antah pamargin titiangé, mangkin titiang gumanti pacang nyayagain sarana piranti minakadi janggolan pacang nganggé titiang nlintasin samudra segara tujuh. Man, Paman Agung itu masih Paman. Paman, jani Paman, utuslah diri murah. Kéngkén yang ke jagat isi. Kéngkén yang pang sida lakon ya. Mangda, suwirih suwun gelang yang kuwi. Ini jani gelang. Keras titiang pajalan ring lamahan sida lakon, sida paripurna. Nandingan ring dalem dusun. Udah. Kuala di belangan jani dia murah terah tapi nah. Yén awanan buka kéto. Apan atur beliné, arsang Ida kén anaké agung di belangan janiné ngurah da pasangan parisesa. Apan Ida anaké agung samudraning jagat mula unang andikin pantes lakar mabutin kusuk. Yén kéto raos beli, tan dina cara beli nentungan batu bakas matali. Alih bena angsel. Bilih-bilih kadi rasa ngenén angsel patut. Jawab ini ya. Apan beli pinaka ri Triana Patih Agung. Kadi rasa tiang di betén tongos beli. Liu beli ngalih kari ngelah peminah. Kéwala ingetang. Pang sing bena dadi rekriana patih. Jenengé dogén kadi rasa ngelah. Kéwala peminah beli kenapa? Apan memedang kadi rasa bibih beli dik, tiang kar ngantosang karang. Nah, kaki liu nulungi. Dah. Nyak isi anggon batuban déwéké. Murin Yai Ngurah Jelantik, utus ka muka jagat Nusa. Lakar maguting ia I Dalem Nusa. Ayolah. Sinah I Dalem Nusa. Lakar sida kepada Ngurah Jelantik. Mangkin ri sapunika. Sampun jangkep alaki-laki ngiring jani. Titiang taler bagia. Bener pesan. Sakéwala yén dadi pamilihan tiang kapining. Iya, dia pun dia. Dados pramangkin matiosan sagel mudangan beli. Sakadi pupuké kapecel, napi-napi nyedap wénten beli. Indayang-indayang mungkin titiang manah titiang mungkin beli. Di pelengana di pejani. Dia rai ngorahang beli kunda tresna. Kunda sayang kapining raga. Kayuakannya. Bak nyén terasa tangkah beli. Ngenehang paundukané ané lakar mungkin. Malarapan daging peparuman isi beli. Apang sida nyén batas-batas. Beli katitahang olih Ida Anaké Agung. Mangda apang prasida nyén beli. Nyujur jagat Nusa Penida. Tetueknyané tusing jadelo. Beli katitah magutin praratu minakadi Ratu Dalem Nusa. Yén amunika katitah adat dalem, yén dados pinunas titah, sampunang-sampunang ri ruma mrika panusa punika. Yén mangkin beli pacang lunga mrika, inung ledah. Terus wau kalih rahina titiang ngiring anggan beli jangkep alaki rabi. Napi-napi panados titiang sampunang-sampunang. Nah, Rai. Mula saja sakan buka kétoné cara aku, Rai. Kéwala. Yén kekeneh ban beli. Pét pradéné beli. Tusing nyén lakar kema nyujur Nusa Penida. Langgah-langgahnya nyén beli kapining Ida Anaké. Yén beli kema ka Nusa Penida, lakar magutin praratuné Lintang Pradnya, adiné sanget tresnain beli. Sinah beli lakar mapalasan kapining ragané. Beli Ngurah. Yén yukti beli tresna ring anak. titiang. Icén-icén titiang nyarengan beli lunga mrika ka beli. Napi panados titiang lingsir ring arep kematian Beli nawang kéngkén kesujatian ngekeneh Ayu. Ayu ngrasa kemasin beli. Oké, makanya Ayu. Yén Ayu lakar bareng yén temu ring pasiakan ring Ranang Gaduh. Ayu maraga istri beli sing sida nang bergerakan. Maka priuk kita sekali jaga ring anggan beli. Iya, dia sing jangan masih pakai. Icén-icén titiang nyarengan kematian ring mereka. Ayu, pamidih beli marep kaping ning Ayu. Cutet ras titiang pesan pamargin beliné. Ras titiang Ayuné lakar bekelang beli kema ka jagat Nusa Penida. Kadi rasa budal tanpa pamit napi buka aji ditu di peparuman yang. Apan ada runtuh pawecanan di anake aku. Pang prasida yang murah ngaturang ayah pinaka piranti, pinaka anggén puanggén ritatkala jagi nunas pinukadi linggih Ida Dalem. Kéwala inget yén aji kapining pajalan panglingsir murah. Dugas ajin murah kautus kemu ka Jawa nyén cening. Ulian kadi rasa paat nyén ajin I Déwa. Kadi rasa ninggal minakadi istrin. Kantun mobot nyén cening. Tan suka bakal mayuda. Awanan rumasa kumpaning pamatin. Ngantos cening nyén sida. Déwakas mijil mai ka jagat. Sida nyén cening mabekel adat, né madan murah Jelantik Bogor. Ulian mamobot nyén adi. Kéwala kéné nyén cening. Gegelaran i manusa sing ada lén. I Déwa kutus ka jagat Nusa sing ada lén nyén cening. Cening mélanin jagat Bali. Apan I Déwa tosan ksatria, dija nyén tomas Déwa, yadiastun mati nyén I Déwa di penjam. Sinah swarga bakal manggih I Déwa. Nirgon nirgawe nyén I Déwa, terahang ksatria, sing bani bakal masiat, sing bani bakal nglarang payudan. Ri tepangan kadi mangkin, rumasa nyén titiang. Napi sané sampun prasida kapangandikan olih Aji. Piteket-piteket pawarah-warah. Titiang sané rumaga darmaning satria mahutama. Titiang gumanti pacang nuwun satinut ring linggih Ida Anaké Agung, satinut taler ring pawecanan Aji. Kéwala pamidih Aji abesik nyén cening. Da pesan nyén I Déwa nuutin sang ksatria, ia jani paminggir. Ritatkala kutus ka jagat Nusa, nyapa kadi aku, ban marasa ada bala, mirib prajurit kangirin tali. Mawinan pejah nyén cita. Yén I Déwa nglarang né madan Darma Yuda sing ada lén cening. Majalan ka Nusa. Madarsana nyén bena, ngandap kasor nyén bena. Pang tawang I Déwa. Apan mawit Ida Dalem Nusa, mawinan Ida Sang Hyang Pramapita, Sang Hyang Pramakawi, yén nganutin yén yo awan cening larang, sida nyén cening bakal marang Nusa. Inggih, Aji. Saluiring piteket lan pawarah-warah Aji. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang miturutin. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang nglaksanayang. Dumugi malarapan panjenengan sané sampun prasida kapincang olih Ida Anaké Agung. Prasida taler gumanti magutin praratu malarapan sangkaning. Kéto masih cening Ayu Sangkil. Yadiastun rumasa nyén kakeneh ban aji. Mara nyén I Déwa nyalané madan tresna asih kapining ngurah. Kéwala, gegelaran sang alaki rabi sing ada lén. Yén suba belin I Déwa pejah kiranang galuh, sangkaning cening masatya nyén cening patuh kari sepit. Duun nyén cening padaduanan, yén suba nyén cening nyalané madan tresna asih, to né utama cening. Yén dados pinunas titiang, mangda pacang titiang pacang nyarengan beli Ngurah mrika ka nusa Penida. Malih becik sareng-sareng taun, sareng-sareng salon aji. Titiang Depang nyén ngadi ngrestiti tiang pajalan I Déwa nika. Marep malih sangkaning pasuécan ini, sida nemu bagian cening kakak ampang sing. Yén lamun kabuat piteket I Aji, rasa jengah héran nyén keneh beli. Adi suba kalugrain nyarengin beli lakar. Yén sampun nika sané mangkin kula beli. Sing tiang udah sing tresna kén beli. Kapan suba panembahan? Ida Dwagung bakal nglintangang tatu. Mekas, I déwék malah kalah ngundang panjaké makejang, pang wéntenang pésta dini di Danau Nusa. Nah, jani kena bakal mau kemarah ke Indonesia. Sampun Ngurah Ranting Bongkol. Mamiletin ngayah. Wantah patut madaging kadu atur. Rakriana Patih Tunggal. Titiang nénten ja wénten tios wantah I Gusti Jelantik Bromo. Titiang mawit saking Puri Swecapura déwék titiang. Sing suud Praratu Sri Swecapura lakar mutus. Para patih, para alim. Tulang mangapé di Swecapura kal bisa begitu. Nah, inggih titiang Palungguh. Bén kéné yén cingak gelah nyén semitan gelah di tepengan. Mapan uling jos lan negara. Tulia nyén murah. Alesan ya. Yéning parindikané punika wantah madaging patut pisan. Napi malih titiang rauh titiang puniki nyantos ngriki ring jagat Nusa, mula nunggangin né mawasta Jambolan. Toyané sing sing toyan. Pancuk ageng ring tengahing segara Hyang Palungguh Ratu Dalem. Nika mawinan kelesur rasa nénten becik nyanan titiang makasami puniki déwék titiang. Samaya pisan titiang Palungguh. Mapan kéto. Ngesenita ya tangkil naik ke bumi Nusa Penida. Sinah yang bersatu. Sinah yang nyekasah. Jadi kita, Pak. Sayajang upaboga pariboga. Pinaka panyemramanya. Tapi waktu cekel kita. Nek pamitan Bapak Ibu. Yang ngah Jelantik. Dadi kéto yén mara ngiringang gelah. Gelah tak apa yang layunan. Murah cara anak mapangenan. Sadurungnyané titiang nunas pangampura ring banget Palungguh. Antuk kawéntenan titiang saking ngawitin titiang nangkil ring dunia nyantos ring galah kadi mangkin. Mangda sauningin olih Palungguh Ratu. Wéntennyané titiang nyantos iriki nangkil ring ajeng Palungguh Ratu Dalem. Wantah. Titiang katitah olih Ida Anaké Agung sané wénten irika ring Sri Cokor. Titiang pinaka duta. Tetujon titiang, tetuek titiang pedek tangkil ring Palungguh. Nénten déwék. Wantah gumanti pacang magutin Palungguh Cokor I Déwa. Menawi sampun mengenal murah jelantik, gumanti pacang magutin Cokor I Déwa kan sapunika. Wah, inggih titiang paman. Nang adéng-adéng nang bener makena. Murah dadi apa? Titiang wantah dadi dados pengabdi raja, satria utama. Lalu ingetang, yén mai lantas murah panusa penida, dot bakal matanding wira, ngapin Ida Anaké Agung, sat semaka, iba lakar ngejopang bangkit, iba matang, iba lawang. Inggih, Palungguh. Anu kawisésan. Paman Rakryan Patih Kembang. Yén parindikan kawibawan, kapradnyan, kaluihan ring sajeroning pasiatan ring Rananggala. Sayuwakti titiang sampun tatas, sampun prasida kaluktak dalem sakalintang mawibawa kalintang pradnyan ring sajeroning. Sakéwanten. Pamutus Cokor Déwa pamekas sané mangkin. Wani wénten urat mata. Dot gumanti pacang magutin inggih Cokor Déwa. Lurus, lurus. Paribasa nyang murah anda. Ngendon ka jagat Nusa Penida. Kal matanding jurig kelawan gelah. Gelah misalnya. Inggih, mamitang lugra matur sisip titiang. Boya ja titiang sangkaning rumasa ring pradnyan napi malih ring sajeroning Rananggala. Wantah wéntennyané puniki titiang rauh riki nénten ja tios ngamargiang sané mawasta darmaning ksatria mautama. Nika né anggén titiang gamel titiang ring sajeroning kauripan titiang ring jagaté puniki. Padasarna. Inggih. Sing yén murah miragi orti. Iya. I Gusti Paninggir. Utusan uling Swecapura sing sida nyamagutin Betara. Jani, ada Dalem Paminggir, kau sungsung di bidang itu, bukti pang tawang beliau. Yén parindikan sapunika, sampun yén prasida katatas antuk titiang. Indik padem jani ksatria sané wénten ring Swecapura, sangkaning mekayun, memanah, gumanti pacang magutin Palungguh. Makasih. Menawa mangidih welas kaping itu. Inggih. Yén mula saja, ipun teka mai ka Nusa, dot matandang wirang lautan. Gusti Betara, sing bakal sida kapademang. Ring rahinané mangkin, titiang nglungsur geng rena sinampura, boya ja titiang sangkaning lautan. Manah titiangé gumanti pacang laksana ring Palungguh. Manging Sang Hyang Tiga Sakti. Inggih. Rasa ila panipa. Doh, doh, gumi, selat segara cai. Doh, ngejotang bangkén cai mai ka jagat Nusa. Da nyén murah mari sesa kapining parerapan. Doning né Samar duén aji, susrang aji, kapining murah, pang ada ngiringang.